Nuit hachée par rodéo et course-poursuite. Enfin l'aube. Valoris, terre d'accueil de Picasso et des 100 jours de Napoléon. Juan-les-Pins, quartier bourgeois d'Antibes, est sous la couette, alors qu'Antipolis abrite le fort Carré, achevé par Vauban. Du haut de ses 70 mètres de béton, la marina me toise. Sur la baie des Anges qui abrita Renoir, j'enjambe le Var pour pénétrer la carnavalesque Nice et sa plage de galets. 2 siècles d'architecture bordent la promenade des Anglais, créée au 19e. Au port, le relief annonce les Alpes. Le pays de Cocteau est aussi le refuge des milliardaires et le point de rencontre des têtes couronnées. Palaces et paillettes m'éblouissent sans me donner aucune envie. Monaco, gigantisme des mesures et compression des espaces. Ascension du rocher. Des ruelles encombrées de manants mènent au palais du prince et de ses sœurs. Au boulot, eux. Un dernier râle français, effacé par une Italie bruyante. La mer s'échappe, les Alpes se dressent, l'orage éclate. Je plonge sous la tente. Après la pluie, voici l'épicerie de Casimir, l'économique de mon enfance. Alors que la pente me fait face, l'Italie me quitte. Mon premier col m'assoit. Descente dangereuse sur Sospel, superbe cité médiévale. Chaleur indécente, fontaines accueillantes. Ce lieu est à ma taille, son CO2 respirable, sa paresse communicante. Au pied du Turini, la motivation m'envahit. Ces 25 km sont un défi. L'ascèse et encouragement concourent. Je soigne rythme et trajectoire. À mi-hauteur, la pente s'accentue, le ciel noircit. Je pousse la cadence. Au sommet, j'enfile la cape avec angoisse. La température chute, la route glisse, les freins expirent. Gelé, mouillé, la Bolène providentielle surgit. Bourg charmant, épicerie d'antan, mais saletant. Tente plantée dans le parc de jeux, dur de réchauffer la bête. Après la pluie, le froid. La vallée de la Vésubie est un plaisir. Mes freins, un souci. Sur le long faux plat qui mène à Saint-Martin, vélo chargé et déjeuner sauté ne sont pas mes meilleurs atouts. Après l'épicerie, je retrouve ma combativité sur une pente régulière aux éclatantes couleurs. Le paysage prend de la hauteur, la forme est olympique, l'ascension facile. Au col Saint-Martin, le soleil est chaud, la station déserte. L'usure des patins de frein rend la descente à risque. Ce versant abrupt du Val de Blore est superbe. Les virages me grisent, les sacoches frottent, j'oublie le danger. Tinée atteinte, à 60 km, la bonnette me barre la route. Saveurs et traditions montagnardes m'accompagnent. Petite pente et petite vitesse. Puis, gros stress et gros sprint pour l'épicerie d'Isola. Les batteries m'imposent le camping. Ciel bleu pour franchir le col le plus haut d'Europe. Paresseuse, la Tinée me promène entre ses excroissances. À Saint-Étienne, l'accent provençal m'égare un instant. Estomac ravi, la pente s'enflamme, la route s'élève, le rythme baisse. Au Prat, ça grimpe fort. Riche en lacets, pauvre en végétation, le géant est exigeant. Notre lutte est intense, la chaleur torride, la sueur acide, le corps servile. Le camp des fourches désaffecté me sort de ma torpeur. L'air est léger, le vélo de plomb, le souffle court, le dos rond, les cuisses énormes. Le regard saisit le but, la pente se rebelle, l'énergie explose, l'envie me noie, le mythe se rend. Le trophée est glacial, la vue grandiose. Gelé jusqu'à l'os, ému par le prestige du lieu, en extase devant l'aridité extrême des sommets, la descente me happe. Détour par le brasier de Barcelonnette, pour mes freins, je dors à Josier, sous ma bonnette. Veillé par ma bonnette, réveillé par l'Ubeil, le ciel est parfait. Rapidement scotché par le pourcentage, je mouline fort. 10%, l'air fraîchit, l'escalade sera brève sur ce versant abrupt. Rivé à la selle, reins et cuisses sont à la peine. Déjà le col, glacial. Une photo et zou. Frigorifié, je bascule vers les Hautes-Alpes, les mains dans les chaussettes. Quelques hameaux parsèment un Queyras splendide. 13 heures, break au pain d'épices à Guillestre. Affamé, je m'attaque à l'Isoard.
L'approche en faux plat est un enfer, je titube sous l'effort. Par chance, le mur d'accès est piqué d'épingles. La volonté impose au corps entier un travail de forçat libre. La casse déserte m'offre un spectacle prodigieux, une œuvre magistrale. Froid, vent, route ensablée, je vacille. Le col me tend ses beautés fatales. Épuisé, ma joie déborde. Gelé, je plonge dans la vallée, puis, sous la tente, Briançon à mes pieds, l'Izoard dans ma tête. Mon appétit de col est sans fin, derrière celui-ci un autre, et c'est tant mieux. La vallée de la Guisane est chargée de cyclistes. Là-haut, mes objectifs me narguent. En faux plat et face au vent, l'ascension est laborieuse, le paysage statique. Au Lautaret, la vue est sublime, la joie contenue, le galibier m'inquiète. C'est parti pour 8 kilomètres de bagarre. Ravins et rafales n'aident ni à l'équilibre ni à la sérénité. Le stress efface la difficulté, la peur alimente la motivation. Au sommet, le blizzard glace la chaleur de ma joie. Après une côte d'Azur aux nuits aventureuses, succèdent des Alpes aux flancs très sportifs. Vitrifié, je fonce vers un univers moins hostile. Je reprends des couleurs après un long dépôt en boutique. Bourrin des cimes, mon palmarès s'enrichit d'un nouveau col. Somptueuse dégringolade dans la vallée de la Maurienne. Laide, triste et sans vie. Ultime déviation et son col. Stade de Modane. Au menu, froid, riz et chocolat. L'industrielle maurienne a effacé son horrible cicatrice autoroutière. Face à moi, une montagne de souvenirs, la Vanoise. Et son termignon. T'as pas changé, tu sais, mais t'as grossi. Plus haut, dans le silence des glaciers, celui des évêques me cause. Au pied de l'Iseran, Bonneval, site classé, est un havre de paix et de calme. Habitat traditionnel de pierre et de lauze, il est conçu pour la vie pastorale. Sur 14 km, à fond l'étuve et la pente. Petit braquet, grand panorama. Vissé à la selle, les jambes moulinent, la tête pédale, l'eau manque. Peu à peu, le col se dévoile, l'envie gonfle, les douleurs fuient. Allez, allez, allez. Décalqué par l'effort, jambes en coton, repos à Notre-Dame de toute prudence. 60 km de montée, et quelle finale! Déguisé en ours polaire, je dévale la pente. À Val d'Isère, gelé, un peu de miel et hop, dans la tanière. 7 heures, je réchauffe nos ours lentement. Le village a disparu sous la poussée de la station, de l'usine à ski. L'or blanc me donne des idées noires. Tarentaise nostalgique, les eaux du barrage ont englouti le village de Tignes, alors que chaque tunnel fait ressurgir mes angoisses. De ces 1968 mètres, le cormet de Roseland m'épie. Dans la fournaise, je me lance à sa conquête. Je peine sur son flanc très pentu. J'adapte mon rythme à l'effort. La confiance m'habite. Ce seront 20 km interminables dans un décor superbe. Tristonnet, le lac de Roseland, mais à Beaufort, ça sent le fromage et le festin. Ventre plein, un paysan, un conseil, et hop, grimpette sur les balcons faisant face aux 4807 mètres de notre géant national, le Mont Blanc. Après cet intermède poétique, la montée aux saisies n'est qu'une formalité pesante. Quelle journée! Après les grands cols, voici les petites pluies. Le ciel est aussi triste que la chaîne des Aravis que je scrute. Entre nous, la vallée de l'Arly à l'infernale circulation. Le passage à Megève s'impose. La station prend grand soin de son image, qu'elle veut chic, bourgeoise et élégante. Parfum suisse à Saint-Gervais, avec train à crémaillère, Thermes et Mont-Blanc. Le mauvais temps s'installe. Laborieuse montée vers Chamonix par la vallée de l'Arve. Pic du Midi et glacier des Bossons sont mangés par les nuages. Chamonix, synonyme de haute montagne, a su conserver son authenticité. Aujourd'hui caché, faces et sommets légendaires font l'objet de toutes les audaces et de tant de défis. À l'heure de l'apéro, le mien sera à l'eau, dans le col des Montets,
mon horizon s'obscurcit. Après le sommet, sous la pluie battante, la chance me sourit. Abri suisse, bonsoir. Sans enthousiasme, départ sous le déluge à 7 heures. Réconfort partiel à la micro-épicerie. La pluie cesse. Au col de la Forclaz prennent fin les Alpes. À fond dans la culbute sur Martigny, d'inspiration germanique, donc austère. Dans la vallée et sous le soleil, le coup de pédale est léger. Esprit libre, pour la première fois je sens l'écurie. Terrasse ouverte, mais boutique fermée. J'ai faim. Mollets en fête, l'appétit ne disparaît pas en pédalant. Affamé, le Rhône se jette sur le lac Léman. Et à Saint-Gingolph, mi-suisse, mi-français, mi-gros refuse mes euros. Le ciel noircit avec empressement. Ces eaux frappent à Évian-les-Bains. Ben dis donc, quel bain! Je fais ripaille au festif Monoprix, puis cure à la source Cachat. Le lac est docile, pas l'orage, qui tel un chien, aboie et tourne autour de moi. La nuit me saisit à y voir. 7 heures, il pleut sur Ivoire, cité médiévale et touristique. Église du 11e, château privé, tours et enceintes, petits ports et surtout, rien à manger. Le long du lac, le soleil joue des coudes, l'estomac grogne. Vers 10 heures, une boutique consomme enfin mes appétits. Après le plaisir du ventre, celui des yeux. J'aborde Genève sous un angle nouveau et un ciel inquiétant. Le jet d'eau du 19e, comme le classicisme des façades, manque de chaleur. Seul indigent sur le quai, je regagne la France, définitivement. Les nuages se rapprochent, les 14 km d'ascension me semblent faciles. Au col de la Faucille, manque le marteau, pas la pluie, glaciale. Bienvenue en Franche-Comté, sous une pluie généreuse. Voici finir une aventure si longtemps repoussée. Avec la cape, mais sans plaisir, je patauge sur le plateau. La nuit tombe, le déluge est à son comble. Forcé, j'opte pour le bivouac sur un balcon à Bellefontaine. Minuit, j'ouvre l'œil, trempé. Longue alors est la nuit. Bellefontaine, de tonneaux j'ai bu. Fouetté par le vent, imbibé à cœur, je lutte, pieds et mains gelés. Pas un chat dans les communes et hameaux traversés. J'erre seul au milieu de nulle part. À Mout, je délaisse la source du Doubs. L'eau, ça suffit. Dans les nuages, la notion d'heure disparaît, la visibilité tout autant. La pluie redouble. Le lac Saint-Point n'est pas encore plein. 13h30, la vigie annonce « Pontarlier !» Sans autre solution, je continue, à la rame. Pris entre les eaux du Doubs et celles du ciel, mon univers est avant tout marin. 15h30, morteau, faites la saucisse plutôt que le hareng. Je lève l'ancre. 18h, dans la pénombre, je débarque à Mèche. L'apocalypse, je continue. Choix imposé, je dévale ma dernière descente. Dans la plaine, la pluie cesse, la nuit tombe. Je clôt la boucle. Quelle émotion! Les souvenirs me submergent, les images m'assaillent. Au mal sauci, une lumière, des ombres, surprise, joie et bonheur, trinquons et que vive le V du voyage.